O, Kaipouc Tingkauh Ravguangc, pasumeipu, padamhmeipu, sang kadana kadamloumei Kaipouc, mei ma gay nimei tiilouna, nang taw nang la nang zing swmei guay tei, hei tuang hei pi tuang kalum kai khou kang kaguay nang lana, asei, Tingkauh Ravguangc Chabuan Phuam, Manipur, tingkum saruk tangmei tuang foundation day tuang program kahouh nina bam the. Mi ganv khou Kaipouc Tingkauh Ravguangc, nang tuang zauzian tuang suaihiam hei zing kai kapu. Ai na, Kaipouc Ravguangc, mi tuang program duina bam phan sini, kata naimei, kaba naimei, na bammei guay tei gayna sinswlouna, kum tan ding na, mi tuang, nchu nza, suaihiam tei zing kai kapu, Kaipouc Ravguangc. Mi tuang program hei, kahouh ra. General Secretary TRCP, Assam Manipur Nagaland kamei tei bam palalou khang chang ni e. Tangro akai guest of honor twmei tu, Madam Lungmui Manipuri, Vice President, President TRCCPM kamei ni bam palalou khang chang ni. System khou guest of honor, Chabuan Maipu, Mazalu Memorial Pui khou tiilouna. Training khou aniu ta damcloumei kaipouc, Pu Kau Nung Puni. Kanei khou sei tuang, charuk tangmei tuang Manipur tuang Foundation Day tinei, Chief Guest ni mapi khou bam lana bammei, Pou Chau Kamson, General Secretary, TRCPMM, Pou ta chau tu tu dau mei. Tang da khou, Guest of Honor tuang bam lana bammei, Lu Mazaguilou Maringmeipui, Vice President, TRC Mathenmei, Manipur, nei tei ni chang khang ni kazauhna thangc kumei dau mei. Athumhmei khou, President bam bam lana bammei, Pou Poubigay Gonmei, President, TRCP Manipur, mei tei ni chang khang ni kazauhna thangc kumei dau mei. Thamlingmei khou, Teilung Baihmei Thui, asei tuang program tei thuina, kazei kadu khang twna, nang tang lung gaymei, mei mathiumei guay tei ni, chang khang ni kazauhna thangc kumei dau mei. Mei tuang rakang mei sa lana, welcome address khou twna, hello. Sei income statement, expenditure statement, finance statement, Tingkauh Chaplek Chabuan Khou Manipur, 17 September 2019. Khou puni, the 25th March 2023 khou, evening. Leimei khou opening balance 79,165 nai e. Hei tang lo income nai 9,73,940 nai e. Kumna hei expenditure ta kam rui na 7,68,630 tu lam e. Kumna remaining balance till 25th March khou hei lakh kanei 5,310 nai ram e. Kumna lei income khou upper rui mei leimei khou opening balance 79,165 nai ram e. Kumna All India Radio Dance Troupe swna Khatni puna rui mei guay khatni Rajen gaymei lou e. Folk song khou hei ai ram ruan lu saloumei the. Tipla dou huay kau khou kadia gay ma mei khwan tu tingganv sang kha e. Simu thau zu zoom lou ti ba. Lanlu thai mang la, nai ta. He mon liang suan nai lam pe. Dang, dang, a. Gu dui ta. How I love man lo kai thian. Gay sang la gang, kan the. Puipu kaiphey guang tan, pu the mei. Now nai ganv nai, ta le kiu ta na ta pui. Bam so gang, tang pu thei gay thiam nai nai. Hei, hei, zianmei ta, tisei kham sw ni the, puan e ding lam. Lau, ai nganv sw pui dau arang, tingkauh Ravguangc zaphey gay thuy e, tu e. Mu the, nang mu the. Thank you, tau, tau, mai, mai, na, tingkai, tingkai, folk song, tampaloumei khang ta, tau, katang tu speech nai ra puni. Akai tuang chakhwang swmei guest of honour, Lu Mazabulingmei Manipuri, Vice President, Mathenmei. Kai sw kata mei dam dam mei. Hei khou tingkauh ra tei, bam sw na kalum mei. Karingmei khou sei kai. TRC Sabung Khang Zam, chanei tangmei kummei kamung khou bam lai bammei Chief Guest, President khatni Guest of Honour, gang gaymei kai, TRC Council khou kabi swmei, President, Secretary khatni member khou, mei bi ta khou sei Sabung Khang Zam, tam phun bammei, mi swmei President, Secretary, kaguayna khatni kai TRC bum tuang mathiammei nunc tei nina gang khou bammei chumei na ta, changthu lumei le kazauhna, thungc kumei daw e. Kumna sei ai hei, kai zam President pui hei, kapumc mak mak pi zam twna ai swna kumna rinmei tuang e. Tiki sa gang ni nai thang mak khe tiki tu, Sabung khou rui na, taanc tei kamei, hei kummei activities nunc hei, asei kai council khou bammei, TRC council tuang leader guay, akhatni mathiammei, khatni babaihmei leader nunc guay le, akai tuang hei kummei kamung hei, hei khum kathumh hei, tim khatni swra tiki, kaphian kazanna, taanc thau pui di khou, ganv kathuicna khou, khou gaymei khatni Mei ring tui na Khimchong hei, kazanc kathumh guay na. Hei tuang twna Khimchong sa the, twna Limchong ni sa the, twna Khimchong ni sa the. Kanei swna bailou nimei na tingting khou bam bailou ni. Meic guayna nung kin chang lou. Manipur tuang ningthaumei tingmik tingkum charuk tangmei tuang kamung khou, Ginpi Chabuan Phom tuang President, TRC Council zanc founding member, atuang colleague nunc, TRC mathiam rui twna ganv kapum pui namei mpeyna program hei, nanu zam sirun program hei mpeyna how gay the. Lu hei kaza kaza khou kakap kakap tiapmei kina, it is a kind of enjoyment khat themei hei khou luan bai dat, la zay thaymei nai ti gau dat, len mon thaymei nai lou dat, lamluan lulou dat, baza lulou dat, kakap kakap hei. Masei sirun tu loumei kummei gang tu kathu, lou suimei ni ki lou lou samei kum ni tow ni e. Gana nunc theina thu tei lat purui purui la bammei ti sarou riu. Nanu ta sarun tow ngammei mpeyna lelai sei gay ni lou khwang khou. Mata khatna kingchamlou khou, Chabuan Phom ruina sa thau bammei hu khou, akai zam la samei takum bam bo samei nanu history background thai sui khou nai, ai taw lairik khatni hi bam e. Mei khou papa le tei detail swn ta tu tei thay khou e. Taw nakai nunc zam sarun bammei re, akai nunc zam kadai swna azam best friend sw bammei Lailenchau kapum taw ngam makna bam ka the. Khatni Oja Lambiroung, anu kathumh na la sap ra nam e. Bai bai baimei kina sw gang de tiki, tina active swmei na phungsang gang bammei hei, anu pang khou sarun bammei tuang experience ti tina thay ram e. Anu nunc guay ta 16 April 1994 khou tu official swna General Secretary kapa rau e, Oja Lambiroung tu Executive Secretary. Kum ki kahaw bammei thu 1990 khou ravchap taanv phungc gang the. Asei azam puammei tingmei ni tei tingkum ai mek sinei the. Kumna ki lataanv ta bammei lek sinei bu khou tingkum tamlu kathumh bu thu, lasa, hisap na thu taanv thay mak ni si taanv na the. Liamlou dumei tingkum tamlu sinei bu tei ruina Zeliangrong Students Union Manipur, Zeliangrong Student Union Assam, Manipur, Nagaland. At the same time, government employee sw e. Family ni nai ni kum lungc e mei, the rest tei lasap tuang part kazam the. 37 ta. 33 khou ruina 1990 khou tei taw khou hei gang damei thu. 1990 khou ruina taw khou hei tingkum tamlu kathumh bu thu lasap khou kum gang bam e. Mei gangmei gang khou 16 April 1994 khou kapa rau the. Oja Gang guay rui tanna sana purau abui kamei mizup kum kanei na ruina, Lailenchau na nei nei zang khou graduate ni mei gang khou tei 1978 khou BA pass swmei anei ni tingkum khatna pass sw sam e. Oja Lambiroung tu khamei khou e. Anei tina gandai mai ta. Kumna mei gang khou tei BA si phutowmei dui, lau dui, phubuna di dui. Taw thu, khou dungmei kapi sam tha tu khang gay BA ra ni tina. Phutow thuimei muan muan phu twna muan tow nang tu khou ni nei ni ta kapa rou rei the, Oja Lambiroung, bai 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 mei san san ni kazauh e. Kamei taw tu mei gaymei tuang luk sw ta tin the. Kabi swna kung gangmei tuang e, mei gang ka tabui kapa ma kapa rou tiki lupa kaphau tiiloumei. Mei khat taanv tu dui, lupa kaphau tu siloumei. Taanv tho luai tei kapa rou the. Tingkauh Ravguangc prung kai lam khat, mei lam hei lu khang sa tii tho tiilou, sa phang phang tiilou, tiiloumei. Tagunmei chang lam lu ta de, tagunmei chang nai tha, tagunmei chang ni tiiloumei. La karummei suang buk taw nai bammei tei, dolou bo, dolou mak ge, ravsuai nai bo mak ge. Taw hei scripture hei, gakpai zam, asuai, gakpai zam, gakpai zauc thay bam khou nai the, color photo nai the, luiphai zauc thay bammei nai bam the. Zam khou lecturer sw bammei tu college khou research swmei gangna census kanu than nina. Akhou Kalyan sir tu census than e. Ata gay gay khoumei interfaith nunc ni khou gang sw the. Nunc zam la cham asing azu cho, Assam nai bo, Nagaland nai bo, sa khou mei na the. Khou Manipur rang tu nunc sw tho, Assam le, Dimapur, ana, Nagaland thu, network nu ni tu, WhatsApp ti tu nu ni sw khang de the ke, Manipur zam tu nunc mei ka sw ro, samei hei, ai, akai the need of the hour the mi de. Kum dara kina tau hei, TRC mathiam ri thu, mei compound khou hei, kazam naimei tabui taanv katalou tha, sai tu nunc khat sini khou pre, council khou bam ni thay ma. Mathiam ni mu ngam mak khou de. TRC mathiam ri kazam naimei taanv talou bammei hei. Latrine khou tiles naplou bammei tui. Ching tamlu tina, kalu hei na kau ting dui mei gang tui. Bam ba ka phi si dai. Tau khou pi gang khou dui lung le re ta bammei tu. Kathukna, na pringna, na phot phot khou bammei tu. Hei di thow thu, credit goes to TRC mathiam nunc nina. Kazam naimei tu talou bammei tro, hei o. Chabuan khwang khou zauc da khou. Progress report tu nai the. Compound hu khou how pat nuhmei mik, kakhip kei mana zauc nuhmei puan hei. Chabuan khwang tabui nai katha. Khou khui gay ni daw ngam pre. Mak he tra. Mak he, kummei zaeng khou rui na, council ni ta ngam de, nanu khatna. Khou hei meeting tu thang, dungc bammei tra, mathiam ni tarik October 5 dungc tu kan di tra, ganv 5 ni, 6 ni, 5 ni, 7 ni, 5 ni, phay kani. Nanu ni dungc kani na. Thu thang thang program nai bam tina, interfere ni gang sw bam tina. Gayna sa re nanu, sofa set khatna tu nanu. Mei nu le swlou tem ni ta, sin nu, pu kha tu nanu sw nu tu. Sanzau rang bo ya. Phuang liangmei kha. Ting le dai, le ngu dau tu tang bam tuang ni thaymei ni. Mei khat tu nanu, nung zam ni hei, ni nung zam ni sa nu, khat tu nai ra lo, mathiammei tu nai ka thi dui. Baihmei infrastructure hei zumna council ni ti the. Ka sarona lu the ni, lakh 6 dau. Khou lakh ni 21 lakhs la da the ni. Meic theimei khang, meic sumei khang, sumei khang, nuhmei khang. Council hei, maansei ganv let, tasat nai bu 87, ganai nunc khang. Moreh kamor zan ngam the na. Lela le lumei tu thui tu thuimei, gangmei gang khou. Punglinglong thu, gangmei gang khou. Zangsing kampui rui ni, khamzai ni, pheypuang thu, zanlou tu khou ni na. Nanu thu kaithang khou ta ni, ta khang khou the na. Tingganv thau tiki December 13 ding cho. Kathan siang, Moreh zam pheypuang kha phuruai phuruai kap ni. Guang phuruai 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 gang kaduai na. Gang ding thai. Alu kanei rui na tiirouna sana ni. Tingsei gay pheypuang lum ni tiirou ni gay na. Tingsei kadun karak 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 guanmei bang the, nat tu tu se, noi nang ti bam ni kazi da. Tingsei kadun. Discipline nai rou kha, time factor khum, punctuality, timing hei ni akai katina adjustment sw thay khangmei hei salou ni e. Akai zam program hei khung lu kabu nai sei thu, advance 30 minute hei, advance 30 minutes kahu khou gang dang khou sam dai, satan tan di kumna handana, sei ni kum sa dam e, kai khou tin duanmei nai ni, advance nai rui na, zang lu thaymei, zang sui thaymei, akai nunc kum plan sw tuang de kummei taanv kataanv pat ni kabu guard rui na kum ni ti thu, mei pinei thu, ataanv adui nai ni, azammei nai ni sana, mei hei akai, mei pum, mei ran na katina, tei zu sw thay gang gayna thu cham, chamna lam a sw bam te mam khe mei hei, asei kadup tu des mai te tiki kum kaganv chana dang tang o san ni kadai sw ma akai executive kum bammei nunc kam tei. Mei hei 30 minutes samei advance sw sw gay ro o samei salou ni e. Kumna na, anu rui na, talou nimei sam khou siron, 2024 zan September manung pau hei. Nam nam pum hei, chabum phummei tinai ni e, nunc tiring thau ni e. Nai bammei Keiruang kasa nai e. Mei nai bammei nunc guay ta Keiruang chanei tachat du e pa tow e. Mei khou kum pa gang mak kang khou hei akai tabui chang ta gay thu makmei ran tu kum tuang thu, executive kapa rou nunc guay ni kasa thu kum bam da the, bam bammei Keiruang nunc guay hei gayna nai e. Mei kummei ganv khou foundation day kanai e, Chabuan Khwang kummei khat sw sam tang khou akai youth nunc guay taanv kataanv khou sam tang khou e gang tang chang nang ngam mak tei masei he. Chingkham khou sam kan Chingkhammei kazauhmei sa di Chingkham guay anui problem gayna face sw na. Thow ta sa khou kum sw khou mei kummei nai tuang thu kadai swna taw hei Chabuan Khwang makmei Keiruang guay kam hei tiring thau rou o, Keiruang khou Chabuan Khwang mak e sai tu thu kai taanv e. Taanv mak kang khou hei kasw mak kang khou swgay pui kai zay zumei zam cooperation ka darkar e. Mei Chabuan Khwang nunc guay main de anu zam 2024 khou akai valley khou bammei nunc guay kamei, Chabuan Khwang makmei Keiruang nunc guay kamei kaganv chachamei zaucna Keiruang Keiruang khou ta mei the function tisw khou samei zam e. Anu khou mei hei nai e kumna khou executive phungc bam kina Keiruang khou Chabuan Khwang makmei Keiruang ni kasa nai e, mei nunc guay ta gen sa bam tuang e. Kadai swmei thu Keiruang Keiruang khou tei nanu cooperation tii pi taina, nakai lung rung khou ta, akai lung khou ta, akai nunc guayna taanna luaina swna phungc thau mak kang khou tei, khou pa tun ni meic gaymei tin dam mak kang khou e zumei zam cooperation tei phangna puni khou pa tun Keiruang khou nanu ganv tuang ganv deina khou gangna sw bam kani Keiruang khou ti thu taanv ni taanv bammei sai ti thu mei Keiruang khou tu pura deal ta puni na kadai swmei thu akai rung khou, akai rung khou hei akum sui ti thu mei hei Chabuan Khwang zam hei tiring thau rou kena akai zam ravchap ram khou na hamh mak khe. Izumei taw taw maseina akai zam darkar guaymei kam lairik, leichu, education, economy hei zumei mei hei akai youth nunc guay rui phungc daumei zat bam kummei ha. Kai kandai samei thu lamei nunc guay thu kai zam kachap kare hei kai thow chu ringna kum bam ti tiki youth taanv thu kasa taanv khang nai kai ta taw khou chief guest swmei rui sa rou kummei tei bam nang khou hei kazam naimei pu khou tu talou o sam tei ai bam nang khou, nang bam nang khou akai rung khou gen interaction sw khang gay nai naina asei Chingmeirong Keiruang khou example sw sam karammei zam gaymei khat tu akai khou phungc gang now tu mei tei akai space sw pang darkar naina aram khou gaymei tu phungc bangmei sa kum akai nunc guay hei mei khou e gaymei tu laguna khou sa pa simei tei tu la bam mak ge mei kumna Keiruang khat zam Keiruang khat zam gaygaymei khat tei ganv nai sai ti thu Keiruang sui ti thu gaymei sui phungc gang kan e sai ti thu mei hei kidou kana puni kummei tei kin lana khang e. Kummei tei opportunity king la khou samei tei ai salou ni e. Kummei tei tei layna ai handan dana tu kum sa dam e kai kadai, kadai ta tuang da kai khou Imphal city khou bammei, Imphal khou bammei Keiruang nunc guay kam hei Chabuan Khwang hei katina active swlou sa rou ni e. Samei thu any kha gang mak kang khou hei kara certain hei khou chief guest sa kumna kummei program kha gang de kha gang de sam kang khou hei duna bam kummei lam kummei tuang ngam nei sa pa akai khou pa tuang hei Greater Imphal khou bammei nunc guay hei active swna bam kan e sai tu any kummei akai zam kha gang mak kang khou chapchana bam bam kan e sai tu thu Keiruang ruina gam patei gam pu kan. Tingkauh Ravguangc tei karum sei charuk tammei, Tingkauh Ravguangc Chaplei Chabuan Phom Foundation Day khou Chief Guest khou kampi laa bammei, Pou Chaolou Tamchon, General Secretary, TRCP, Assam, Manipur, Nagaland, Pou Ruina. Foundation Day khou gang tangna program zauc bam tei, TRC Chabuan Phom thu dai ntumei dau e. Khatni Sungam. Pou Ruina microphone sw mi lou bo, on sw ba zi dau the. Zianmei khat tina tiiloumei tei, Pou Ken dai ntumei dau e. Kumna nung thu, kai tuang finance hei, cake king si lana, Pou khang tei, cake tiidoulou ni thu, mai cham tei he ni e, thei e, kummei timi khou thu, kumna khatni khang tei, du khatni tamloumei gay tuang e, kuan khou suammei lu tei, kai Chabuan Phom na khou na, hei ti sa rui e, kum, kanei swmei khou, Chief Guest khou, Guest of Honour khou bampi ra bammei lu, Maza lu Maringmei, Vice President, Mathiammei, TRCP, TRC, Mathiammei Manipur, nei tini, Chabuan Phom khou Foundation Day khou ntang bam tei, nei tini dai phung tu e. Khammei khou Functional President Pou Guigai, President TRCCP M, tini daina phungmei dau e, kumna, ei khammei thu, kai lam kaphanna, kumna na bam tan lou ni khang ta, TRC Chabuan Phom na rui na, daina phungmei dau e, nei sa rui, phung tu e. Asei, aniu rui thong na pou swmei, General Secretary kazanc Sakhwang Masa Bang khou Pou Chaolou Tamchon, puanmei tuang tingmik khou, Tingkauh Ravguangc tuang na puan sw tina, alau rui na, suaihiam tii nu mak ge tuang mak ge kum kazaeng rui na, ravsuai the, ai puan kana kau mak khang sini, meic gay na rui na, mathiu na rui na, ravsuai meic gay na rui na, pou khang Tingkauh Ravguangc suaihiam phang na, kaganv kathuic na khou, Tingkauh Ravguangc sa biak, ta phung nganv dam na, kaganv kathuic na khou phung suak na, bam di khang apou khang tina gay na, kumna ravsuai ta suai cham lou khou. Hei Pou Tingkauh Ravguangc. Chaolou Tamchon, kamei rui, Tingkauh Ravguangc na puan swna, meic sw meic chana, sw tuang mak, nuh tuang makna, thangc thau kasat kum, luizik kasat zui kum, lairik laisu, thaymei, taktingmei, lat ngam lu ngammei swna, luisi deu deu, marai deu deu na, panty nungsingna, lungc bam khang, gaymei sw kalum. Sang katana tana kaipouc, kaipouc Tingkauh Ravguangc ta bam khwan kalum e. Kumna kanei swmei khou asei charuk tangmei Chabuan Phom tuang Foundation Day tingmik tinei bampi laa bammei khatni puisai swmei Champan Chamgay khatni alau thiam thau Chabuan chana kaguayna ta thuanckumei khatni thuanliu e. Kumna tau thu lou thuan karina Tingkauh Ravguangc khou program khou mak khou pou towlou ti thay lan tau thu program hei thei khat hei the. Kumna piang pat dat ni khou ni meic gaymei phaan swna ai rui thay mak sini na kalumlou ni the. Luai kei pi ganv khou meic gaymei kalum sam sa samei khou. O, Haipou Tingkauh Ravguangc, pasumeipu, padammeipu, tamsumeipu, tamzanmeipu, tingpuk kandih bu nei ganvsuangna kadammeipu sw le. Asei charuk tangmei Chabuan Phom tuang Foundation Day nai, nang zing nang zei swmei, nang kaina khou Haipou Tingkauh Ravguangc phuzaeng la nina guang bammei kaguayna khang tei nang tuang suaihiam gaymei tikeilou pu tho. Nang zing nang zei swmei, nang tow nang na guay charuk tangmei tuang Foundation Day katingmik neihmik gay puni Haipou Tingkauh Ravguangc chabuan kaguay mei mathiumei kaguay ta ni Tingkauh Ravguangc tuang suaihiam phungzimei puipu tauna nunc sw ngam khang nang tuang suaihiam gaymei tei zingkeilou pu o. Asei charuk tangmei Foundation Day chabuan phuam tuang tingmik neihmik gay puni hei nang khou nsinlou pu zaeng khou ruina aniu tuang program hei ni pou tow pu zaeng khou ruina kalan kalou tuang ma sa thau sw thau pi ganv khou lat guay lat guay na tei kalan kalou mana thuina gayna khat kei the. Haipou Tingkauh Ravguangc nang tuang suaihiam paan khou rui the. Kumna taw dat hei ni nang tuang program hei luai pat dat pi ganv khou kai kai thang ngalan dat puni e, ngalan dat pi ganv khou sengpui sengdai khou thay khou gari khou tat pat pi ganv khou kabu kasei tuang mak kham ngam tuang makna kakai gay nang tei duang khang tangclou pu twna Haipou Tingkauh Ravguangc nang khou baanv phu guanna kalum pheynei bam e. Nang tuang suaihiam gaymei ta ni phung dat lana tat kamei kakai gay nung Tingkauh Ravguangc ngasei bammeipu lung.